Mawa bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba naye mitu yake. Olemba nkhani awapempha kuti akhale gawo la mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo, olemba nkhani zomwe zingathandizire kumanga dziko lino. Unduna wa zofalitsa nkhani wauza kampani za insurance kuti zigwiritse ntchito makina a intaneti kudziwitsa wanthu ubwino wa insurance. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapambana koyamba mu mpikisano wa FDH Bank Premiership wa chaka chino, itagonjetsa timu ya Mafco ndi chigoli chimodzi kwa do. Takulandirani, tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kudzipereka kwake poteteza atolankhani komanso kulimbikitsa ufulu wawo pamene akugwira ntchito yawo mdziko muno. President Mutharika wayankhula izi pamene dziko la Malawi mogwirizana ndi mayiko apa dziko lonse la Mulungu amakondwerera tsiku loganizira za ufulu wa atolankhani. Mu uthenga wake, President Mutharika wati boma lake limazindikira kufunika kwa ufulu wa atolankhani ngati chida chofunikira kwambiri polimbikitsa ufulu wa chibadwidwe wa wanthu, chitukuko komanso chitetezo cha dziko. Mtsogoleri wa dziko linoyu anati mutu wa chaka chino pa tsikuli omwe ukuti kukonza tsogolo pa nkhani za mtendere, kulimbikitsa ufulu wa atolankhani pa za maufulu achikhalidwe a wanthu, chitukuko komanso chitetezo, ndi chikumbutso choti kulandira komanso kugawa mauthenga sikuti ndi ntchito yokha ya atolankhani komanso ndi chida chofunikira pa ufulu wa munthu zomwe zikugwirizana ndi ulamuliro wa demokrasi omwe uli mdziko muno. Mwambo wa chaka chino oganizira za tsikuli unachitikira mboma la Salima. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yatsindika kufunika ndi mphamvu zomwe atolankhani ali nazo pothandizira kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Namalomba anena izi ku Salima pamwambo okondwerera ufulu wa atolankhani pa dziko lonse. Ndunayi yati atolankhani akuyenera kukhala gawo la mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo polemba nkhani zomwe zingathandize kumanga dziko lino. Tili ndi ripoti ili. Chikondwerero cha tsiku lokumbukira ufulu wa atolankhani chinafika pa mponda chimera pamwambo wa mgonero pomwenso atolankhani a nyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana analandira mphoto polemba nkhani zothyakuka. M'mawu ake pamwambowu, nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba anatsindika kuti atolankhani ali ndi udindo waukulu pa chitukuko cha dziko lino. Ndunayi yati kuti Malawi atukuke, atolankhani akhale akazembe polemba nkhani zomwe zingathandizire kubweretsa kusintha osati zolakwika zokhazokha. Iwo ati mpofunika kuti atolankhaniwa adzimva mbali zonse asanalembe nkhani zawo, potsindika kuti boma liwonetsetsa kuti olemba nkhaniwa akugwira ntchito yawo momasuka. Apa iwo apempha atolankhani kuti ayike chidwi powonjezera maphunziro awo. Muli ndi gawo lalikulu loyendetsa nalo boma. Kodi gawo lake la mtundu wanji? Gawo lanu ndirakuti no mudziyankhula zinthu zoona, koma mukamayankhula ngati pali pavuta yankhulani pavutapo, koma thandiziraninso kupeza kukhala ndi mayankho. Cholinga chake tikunena kuti ngati pali anthu ogulitsa dziko lino ndi inuyo, ogulitsa dziko lino okuti anthu akafika kunjako akamaona kuti ku Malawi tipite kulikoma ndi inuyo, Malawi tipite kuchizumulu ndi inuyo, iya tipite kusalima ngamene tabwera kunoko ndi inuyo amedia. Mawu ake kazembe wa dziko la Germany utekoni wayamikira kukula kwa ubale wapakati pa dziko la Germany ndi atolankhani a mdziko muno kudzera mu ndondomeko za maphunziro. Iyo atsindika kufunika kuti atolankhani adzigwira ntchito yawo popanda zophinja, poti ati izi nzofunika pa chitukuko cha dziko ndi kuthandiza kuti nzika zidzitenga nawo gawo pa chitukuko cha dziko lino.
ndipo mkulu wa bungwe la MISA Malawi a Golden Matonga ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa atolankhani ndi boma mdziko muno. Iwo ati ntchito za utolankhani zikupita patsogolo zomwe ati nzopindulitsa ku dziko lino. Apa Amatonga ayamikira boma pakudzipereka kwake kuteteza atolankhani ndi kuonetsetsa kuti akugwira ntchito mopanda mavuto. Adayamikira president chifukwa chokuti mama wawo anayamba kutulutsa statement yowuza dziko lonse kuti ufulu wa atolankhani ndofunikira kwambiri. Statement imeneyi ndofunikira kwambiri imapereka pa chizungu timati kupanga set the tone, kupereka kuti agenda ya boma ndiyo tani pa nkhani zimenezi. The tone imene apereka president ndofunikira kwambiri. Sanangoyankhula president anabisa mthumba mwawo ndikutenga ndalama zochuluka kwambiri 10 million kwacha kuti pasa kuti mwambo umene uyende bwino. Chifukwa choti president anachita zimenezi, mabungwe akuluakulu aboma, makla, mela, MRA athandiza kwambiri kuti mwambo wa lero uchite bwino. Pamwambowu atolankhani a MBC asanu omwe ndi Emmanuel Twala, Jackson Sichali, Justin Mukweu, Alufisha Fisha komanso Blessings Chereuka alandira mphoto chifukwa cholemba nkhani zothyakuka. Mtsogoleri wa dziko lino wapereka ndalama zokwana 10 million kwacha kuti zithandizire pa chikondwerero cha tsiku la atolankhani pa dziko lonse. Mwambowu wachitika pamutu wakuti kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana za atolankhani komanso kukhala odzidalira. Beatrice Mwape, MBC, Salima. Boma latsimikiza kudzipereka kwake popititsa patsogolo ufulu wa atolankhani komanso kuonetsetsa kuti atolankhani akupeza uthenga ofunikira pa ntchito yawo. Mkulu oona zofalitsa nkhani ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Focus Maganga wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndodzipereka kuonetsetsa kuti atolankhani akutetezedwa komanso akugwira ntchito yawo molemekeza ufulu wawo. Amaganga anena izi m'boma la Salima pa msonkhano wa zokambirana zokhudza ufulu wa atolankhani zomwe zachitika ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku lokumbukira atolankhani. Zambiri mulipotiri. Msonkhanowu ndi mbali imodzi ya zochitika zokondwerera ufulu wa atolankhani. Tsikuli linayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku maofesi ya konsolo ya boma la Salima kukafika ku Kamuzu Road komwe kunali zokambiranazi. Akuluakulu ena ochokera ku boma, sukulu ya ukachenjede ya Mobas komanso bungwe la MISA ndi ena anatenga nawo mbali pa zokambiranazi ndipo atolankhani anafunsa mafunso osiyanasiyana komanso kupeza mayankho. Mwazina atolankhaniwa anakambirana za kufunika kwawo popititsa patsogolo chuma mdziko komanso ena mwa mavuto omwe amakumana nawo. Poyankhulapo utatha msonkhanowu, mkulu wa zofalitsa nkhani a Focus Maganga ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti atolankhani ali ndi ufulu wonse opeza uthenga osiyanasiyana. Amaganga ati izi nzofunika poonetsetsa kuti atolankhani sakuopsezedwa pa ntchito yawo ndipo ufulu wawo ukulemekezedwa. Chachikulu chimene tinabwera pano ndikungowauza ofalitsa nkhani onse kuti a president komanso boma linawo limodzi pali ma issues ambirimbiri amene atolankhani amakumana nawo, including kuti amafuna kwambiri kuti azikhala ndi information kapena mauthenga ochokera ku boma samavutikire. Timawauza kuti pali lamulo ndithu la HI limene boma lili very committed. Poyankhulapo wapampando wa bungwe la atolankhani mdziko muno la MISA Malawi, Golden Matonga wati anthu atengere chitsanzo kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti amapereka mauthenga komanso kufotokozera zinthu zosiyanasiyana ku nyumba zofalitsa nkhani mdziko muno opanda kupereka chipongwe chilichonse kwa atolankhaniwo. Malinga ndi Amatonga, dziko lino likuchita bwino popititsa patsogolo ufulu wa atolankhani ngakhale kuti pali zochepa chabe zoyenera kukonza. Chimene chikufunikira kwambiri ndiyo kuti tisinthe khalidwe limene lakhala kwa nthawi yayitali kuti anthu amangoopa kutulutsa information. Ena amaopa kuti mwina ndatulutsa information iyi ndiye kuti mwina akuluakulu aboma andikwiyira kuti ndatulutsa information imene chifukwa chani. Ndiye zimene zimene tikufuna kusintha kuti democracy yathu ikhale yoyipindula kuti chuma cha dziko lino chizitetezedwa chitukuko Malawi kuno chibwere. Pa 3 Meyi chaka chilichonse atolankhani pa dziko lonse amakondwerera ufulu wawo. Chikondwerero cha chaka chino chamanga pamutu oti kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana za atolankhani komanso kukhala odzidalira.
Lonjezo Nsodoka, MBC, Salima. Unduna wa zofalitsa nkhani wapempha kampani za insurance kuti zigwiritse ntchito makina a internet kudziwitsa wanthu ubwino wa insurance, pamene chiwerengero chikusonyeza kuti anthu amene akupindula ndi insurance mdziko muno ndochepa kwambiri. Nduna mundu nawo a Shadrack Namalomba amalankhula izi pa mgonero omwe anakonza a Insurance Institute of Malawi IMM. Mwambo wachitikira mu mzinda wa Blantyre. Tili ndi zambiri mu ripoti la Waupi Mwangulu. Ndunayi imayankhula izi kutsatira malipoti omwe akusonyeza kuti anthu atatu okha mwa anthu 10 mdziko muno ndi amene akupindula ndi insurance, zomwe iwo ati ndizodandaulitsa. Apa Namalomba apempha kampanizi kuti zigwiritse ntchito makina a intaneti kuti azifikira anthu mosavuta. Ndinapempha kuti inuyonso mwinotenga gawo lalikulu. Chifukwa chani tikapanga tikaona mmene tikugwirira ntchito yathu mapeza ono kuti kumagwisa benjira zotino zosakhala kuti sizamakono. Mwina tilekeze kuti mukafuna kuti mukhale ndi insurance, mupange insurance police, amakuuza zimafomu kufirafiraso. Zimafomu zija zoti utatuwa zola chonchiji utha kungolowa pa application zomwe zija kumangofira mapema zonse zapita kale. Loko ngozi imene yachitika kungolowa pompaja kufira kale pompaja osadiso kumapezewa kupanga print paper. Tikamapanga print paper ija, print paper ija tifuse so paper ikuchoka kuti paper ikuigula kuchoka kunja import. Tikatero so tuononga forex. Ndino nabwera kuno kuti no ndikambirane nawo. Mtsogoleri watsopano wa Insurance Institute of Malawi Akondwani Kayinga ati bungwe lawo ligwira ntchito ndi boma podziwitsa anthu kufunika kwa insurance m'madera ndi m'mizinda ya mdziko lino. Ndi udindo wathu ngati bungwe limeneli kuti tikuze ntchito za insurance m'Malawi kwambiri, makamaka kuzera mu kuphunzitsa komanso kuthandiza anthu kuti amene akupanga insurance kapena kuti anthu amene ali a insurance amagwira ntchito mu insurance akhale ndi ukadaulo komanso upangiro oyenera kugwira bwino ntchito zawo. Ntchito za insurance zikagwiritsidwa bwino ntchito zili ndi kuthekera koposa kokweza chuma cha dziko lino. Akayinga akuyembekezeka kugwira ntchito mu ofesi kwa zaka ziwiri. Malo mwa MPC ku Blantyre, ndine Waupi Mwangulu. Phungu wa dera la Chipala Nafisi ku Lilongwe wapempha boma kuti liganizire kuthandiza wanthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira powapatsa mwayi wa ngongole. Mawanja ochuluka anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi komwe kunakokolola mbewu komanso nthaka yomwe anthuwa amalimapo. Phungu wa dera la Chipala Nafisi a Kingsley Chimwaza akufotokoza zambiri. Moyo wanthu tuvutika kwambiri ndipo ukhuzika kwambiri chifukwa anthu amene amalima kuno amadalira kuno. Anthu ena awa ndi akuluakulu onazo sangapite kuzinchito ku Kanengo kapena ku area 28 yomwe lilipo kama kagwira maganyu. Komano amatakalawira amabwera kunoku ndikumalimba masamba awo, ndikumayang'anira mizimbe yawo, nthawi ikakwana amatenga mene kupita nawo pansika pankugulisa, ndikumapeza kanchere kamene amathandizikira makomo mawo. Nawo kubwera kwa nyengo ndikufika point iyi ndikuti anthu ali pa mavuto akulu. Ndi mavuto ndithu oti anthu andithu akufunika chithandizo zona. Chibwino mwina thandizo lake likhali motani, mukuona kuti pali njira yoti ndikukonza zinthu kapena mu thandizo lokhazika mukuona kuti likhali thandizo lotani? Ka thandizo lokhazikika tu silikhala limodzi chifukwa mmene tanenera muja zona kuti mwaone ena ndi okalamba ndithu, ena ndi achinyamata, ena ndi onena zoti ndazibambwa ndi manja awonso. Nde thandizo lake limene tikuliona panopa ndilonena zoti tipezeso njira ina yake kuti anthu awawa mwina tiapezere ngongole oti mwina makatha kusintha kunoku ndikumakapanga zina mwina kunsikako. Ndipo ena omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madziko akufotokoza zambiri. Sindili banchiro chiro anga ni mawerengera kudimba konko. Mwati meneza telemu ndi oti ndi pa mavuto opsa. Mapeza chithandizo chotani kuchokera kudimba kumeneko? Kudimba ku imati ndikagulitsa nzimbe ndi malima so ndioza masamba. Ndipezeka kuti ndikaima mumsika
kanga chepeni makapeza ndithu zitu zatikhuza kwambiri kuti olo usiku kugona asala mangopeza ziro chifukwa ngati apapa nde kuti ndi ana amene ali ku sukulu tikuyeneka tipereke fees timadali kuti tikagulisa mizimbe tipezako hafu kumano apapa amene zachitikiramo nde kuti hafu ndi imene inapita imene tasiyidwa ndikota nde takhuzika kwambiri kuti chochitaso tilibe. Akatswiri azaumoyo adandaula ndi kuchepa kwa achinyamata omwe akutenga nawo gawo poyeza kansa ya khomo la chiberekero m'boma la Mwanza. Dotolo wa zauchembere pa chipatala cha Queen Elizabeth Central wapereka dandaulo pa ntchito yoyeza kansayi pa chipatala cha boma cha Mwanza. Themba Mwale wadza ndi ripoti. Ntchitoyi yomwe akhala akuyigwira kwa masabata 3 tsopano ikugwiridwa mzipatala zonse za boma m'boma la Mwanza. Poyankhula atamaliza kuyeza amayi pa chipatala cha boma cha Mwanza, Dr. Lasten anati achinyamata nawonso ali pa chiopsezo chachikulu chodwala nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero, makamaka pomwe ayamba mchitidwe wokhalira limodzi ndi amuna adakali achichepere. Pali zifukwa zambirimbiri zimene zimamuyika munthu kukhala pa chiopsezo chokuti akhoza kudwala kansa ya khomo la chiberekero. Zina mwa zifukwa ndi monga kukhala ndi abwenzi ochita nawo mchitidwe ogonana osaziteteza ochuluka. Ndiye munthu ondivomereza inu kuti mchitidwe okhala ndi abwenzi ogona nawo mosaziteteza pakati pathu ndi waukulu. Chifukwa nso china chimene chimathaumwika munthu pa chiopsezo kuti akhoza kudwala nthenda imene ya kansa ya khomo la chiberekero ndiko mchitidwe oyamba khalidwe loyamba mchitidwe ogonana uli wa msinkhu waung'ono. Ndiye kwathu kunonso ku Malawi atsikana ambiri amayamba mchitidwe ogonana ali misinkhu yawo yaing'onoing'ono. Ku chipatala cha group ku Queens timakumananso ndi azimayi achichepere osafika zaka sate okutinso ali ndi vuto limene la kansa. Ambiri mwa iwo amakhalanso kuti mwina kansa lafalikira kale chifukwa chokuti mwina amaziona ngati ndi ang'ono kuti sangathe kukhala nayo nthenda imene. Koma wina aliyense mtsikana maka tikulimbikitsa amene kuyambira zaka 21 kumapita mwamba mukuti akuyenera abwere azayezetse kansa la khomo la chiberekero. Ndipo mmodzi mwa amayi omwe anayezetsa kansayi, Sophie Gandali amudzi mwa Eliya mfumu yayikulu Kanduku mbomali, anati ngakhale kuli zikhulupiriro zambiri zomwe zimawabwezeretsa mbuyo pa nkhani zokhudzana ndi kuyezetsa kansa, iwo ati kuyezetsa kansa ya khomo la chiberekero kuli ndi phindu lalikulu. Zilipo zikhulupiriro amanena kuti mwina tidzipita kwa asing'anga azikatipatsa mankhwala oti tidzika kumene kukhomo la chiberekero tikhoza kuchira mwachangu. Koma ine nditachiona nona kuti yayi zimene zozonzo safunikira kuli bwino kubwera ku chipatala kuti adzakuyeze kuti udziwe ndi mmene wewe ulili khomo lako la chiberekero. Bungwe la Malawi Healthcare Support UK MAHECAS ndilo lapeleka ndalama zogwirira ntchitoyi zomwe ndi 22 million kwacha. Bungweli linagwiranso ntchito ngati yomweyi mboma la Chikwawa. Themba Mwale, MBC Mwanza. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane miti yake. Olemba nkhani awapempha kuti akhale gawo la mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo, olemba nkhani zomwe zingathandizire kumanga dziko lino. Unduna wazofalitsa nkhani wauza kampani za insurance kuti zigwiritse ntchito makina a intaneti kudziwitsa wanthu ubwino wa insurance. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapambana koyamba mu mpikisano wa FDH Bank Premiership wa chaka chino itagonjetsa timu ya Mafco ndi chigoli chimodzi kwa do. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati posachedwapa likhala likuchita kaununi wake wamene chinayendera chisankho cha mu Septemba chaka chatha. Wapampando wa bungweli Justice Anabeyo Ntalimanja ndiye wanena izi pa msonkhano umene linakonza bungwe la Oxfam okambirana za chisankhochi. Justice Ntalimanja anati izi zithandiza bungweli kudzachita bwino pa chisankho chimene chikubwera mchaka cha 2030. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti.
msonkhanowu anawuyitanitsa ndi abungwe la Oxfam ndi cholinga chofuna kuwunikirana mmene chidayendera chisankho cha mu Septemba 2025. Popereka uthenga wake pa msonkhanowu, wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Ntalimanja anati msonkhano umenewu ndiofunika kwambiri chifukwa dziko lino sitingapite chitsogolo popanda kuyang'ana kumbuyo pa mmene zinthu zidayendera komanso mmene anthu ndi mabungwe osiyanasiyana anatengera magawo awo pa chisankho chimene chapitachi. Iwo anati posachedwapa bungwe la MEC nalonso likhala likuwunikira mmene chidayendera chisankho chimenechi ndi cholinga choti akonze zinthu pamene pangafunike kutero. Choyamba ndifotokoze kuti ngati Malawi Electoral Commission sitinakhale pansi ndikuchita kauniuni wa chisankho cha 2025 ntchito imene ikubwerapo tikhala tikulengeza pompano kuti tikuyamba kauniuni ndiponso kuti tikhala tikuchita tokha kauniuni amene tikhala ndi ma stakeholders anzathu inonso aku media muzakhala muli pompo aliyense amene timagwira naye ntchito tikhala pansi ndikusinkhasinkha kuti kodi chisankho cha 2025 chinayenda bwanji, pamene panayenda bwino ndi pati kuti zimenezo tipitirize, pamene sipanayende ndi pati kuti mwina tingathe kusintha kuti tikamapita chitsogolo foti tikhala tikuchita ma by-elections mkati mwa ndimemo. Chimodzi mwa zinthu zimene zinaoneka pa msonkhanowu ndiye kuti amayi ambiri amene adapikisana nawo pa maudindo pa chisankho cha mu 2025 adalephera kupambana kamba ka zinthu zovuta monga zikhulupiriro zachikhalidwe, chipembedzo komanso mavuto azachuma. Pamenepa mkulu wa bungwe la Women's Legal Resource Center Wolek Amagi Kathwera Banda akuti nkofunika kukhazikitsa lamulo lapaderadera limene lingapereke mwayi kwa amayi kuti azitha kupikisana nawo ndi cholinga chokuti pa chisankho chikubwerachi amayi ambiri adzachite bwino. Mukayang'ana mayiko amene achita bwino mupeza kuti ali ndi malamulo achimvekere. Mwachisanzo amatha kupereka ma constituency ena okhala azimayi okhaokha, so zoti ndikuti zipani za ndale zichita feature azimayi okha kuti apikisane. So ifeyo kuno Malawi yafikano stage imeneyoyo ndi Gender Equality Act imene imakhala kusogolera maudindo ochita kusankhidwa ndi boma kapena ndi president, koma tilibe lamulo limene likukakamiza kuti amayi apezeko parliament komanso local government. Nde kwa ine komanso ngati NGO Gender Connection Network tukamba zokuti tikufunika lamulo. Pa msonkhanowu panafika anthu osiyanasiyana amene akukhudzidwa ndi nkhani za chisankho mdziko muno. Patrick Dambula, MPC Lilongwe. Gulu lina la mabungwe omwe siyaboma lati ndilokhumudwa ndi amalonda ena omwe akuti akufuna kulepheretsa ndondomeko zamakono zotolera misonkho zomwe bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lakhazikitsa. Mabungwewa afotokoza izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe ati amalonda omwe akutsutsana ndi ndondomeko zatsopanozo ndomwe amapindula ndi mchitidwe wozemba misonkho. Agomezani Nkhoma akuyankhula m'malo mwa mabungwewa. Electronic invoicing system ndi chinthu or ndi kanthu kamene kapangidwa Malawi konkuno ndi anzathu a MRA kuti alimbikitse katoledwe kwabwino ka misonkho. So ifeyo ngati mabungwe poona unena kuti dziko sitingatukuke opanda misonkho and taonanso ubwino wa EIS ndi chifukwa chake tabwera poyera nanena kuti iyayi ngati dziko tikuyenera tisapoti MRA, tikuyenera tipereke chilimbikiso ku MRA kuti system imene aikhazikitsayi ipitirire komanso ikhazikike mdziko muno, chifukwa sipakhala kuzembesedwa kwa katundu kwina kulikonse, komanso sipakhala china chilichonse choonesa kuti munthu wina akulephera kupereka msonkho kuboma. Ngati munthu akulephera kupereka msonkho kuboma, akuzemba kupereka msonkho kuboma, tiye ndimneneze, tiye ndikhale anthu oyambirira kupita patsogolo kubwera poyera kati magwira ntchito kutiko kumene ntchito zake ndi za business. Tikhale anthu oyambirira actually to make sure kunena kuti koma tikugwira ntchitoko kukupereka misonkho kuboma, chifukwa tikatero ndiye kuti azibale athu apeza cholowa akapita kuchipatala, azibale athu apeza cholowa akapita kuma skulu, misewu imene tikuyidandaula abayi singasinthe ngati tipereka msonkho. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe la Football Legends Association lagwirizana zoti osewera mpira wa miyendo akale akuno ku Malawi akachite nawo mpikisano wa osewera akale amayiko anayi omwe
uchitikire mdziko la Zambia mwezi wa Julayi. Poyankhula atamaliza mkumano wapachaka wa board yoyendetsa ntchito za bungweli, wapampando wa bodi a Jim Kaluwa wati ndokhutira ndi momwe agwirira ntchito. Akaluwa akuyankhula zina mwa zomwe agwirizana ku mkumanowu kwa Paul Mlowoka. Ngati board takhala ni mwambo wosangalatsa kwambiri umwe takhala nawo mu board members zonse umene munaona apa. Kwambiri tinayang'ana nkhani zakuti tione kuti tayenda bwanji ulendowu kuyambira pa 1st July kuzafika pa 31st March. Ndi choyambirira GS anapereka ripoti yawo komanso anaperekaso that is policy imene ifuna kuti chifukwa tikufuna kuti board yathu tizipanga rate. Ndi panalibe policy imene imaina kuti iziti londoloza, so imene yoyo yaperekedwa yapangidwa approve. Then tinayi ndi nkhani ya kayendesedwe kachuma kuti kodi tayenda bwanji ulendowu. Zinetikoza kusinzani panopa kuti ulendo umenewu association yathu yapanga ndalama zokwanira 46 million. Ngati board itagwirizana kuti first week ya July tikaswera nawo ku Zambia pomwe kuli tournament ya mayiko 4 mwaina iwo Zambia, Zimbabwe ndi ifeyo ndi South Africa imene koko tikapanga participate. Then mu August tikhalanso ndi annual general meeting yathu chakummawa kuti ni siku limenelo. Siku lomwelo madzulo tizakhala ndi Legends Dinner Gala ya kumweso kumene titazapange launch majezi athu komanso announce mapartners athu ena. Ndi nkhani zazikulu za Zambia zimene takambirana lero. Kupitiriza gawo la zamasewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapambana koyamba mu mpikisano wa FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Mafco ndi chigoli chimodzi kwa do pa bwalo la Joyce Chitsulo mboma la Mwanza. Timu ya Mafco inadzimwetsa yokha chigolicho. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Matimuwa anasewera chigawo choyamba opanda kupeza chigoli chilichonse kupatula kuti timu ya Bullets inapanikiza mchigawo koma akatswiri omwesa zigoli monga Dustin Banda ndi Max Augustin anambwita mipato yochuluka. Katswiri watsopano wa FCB Nyasa Big Bullets Clever Kalambo anayesetsa kumenyera pagolo mchigawo koma katswiri ochinga pagolo la Mafco Benjamin Msaku anagwira bwino kwambiri kuteteza golo lake. Ndipo mchigawo chachiwiri timu ya Bullets inapeza chigoli chake chomwe chinali chokhacho mmasewerowa pomwe katswiri ochinga kumbuyo kwa Mafco Vitumbiko Phiri anadzimwetsa yekha pomwe amayesera kuchotsa mpira pomwe anasewera ndi Chawanangwa Gumbo. Bullets tsopano ili point 9 masewero awiri pomwe Mafco ndi point 1. Mu masewero ena omwe anaseweredwa masana ala Mulungu sabata yachiwiri ya mpikisanowu, timu ya Mighty Wanderers yagonjetsa timu ya Craig Sporting ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la Dimba ku Mchinji, pomwe Masters Security yagonjetsa timu ya Karonga ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la Karonga. Nayo timu ya Sivo yagonjetsa timu ya Goshen City Dedza Dynamos ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Dedza. Amin Musa, MBC Sport, Mwanza. Pomaliza nkhanizi na hizo mitu yake. Olemba nkhani awapempha kuti akhale gawo la mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo, olemba nkhani zomwe zingathandizire kumanga dziko lino. Unduna wazofalitsa nkhani wauza kampani za insurance kuti zigwiritse ntchito makina a intaneti kudziwitsa wanthu ubwino wa insurance. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapambana koyamba mu mpikisano wa FDH Bank Premiership wa chaka chino itagonjetsa timu ya Mafco ndi chigoli chimodzi kwa do. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, mwakoma nonse.